Aphuthak neli aphrangsi nanglitum heloving pen Karbi Anglong Diphu pen ladak vang min nanglitum media do, media do-an ta dak vangsi laso alam aphuthak kachiniji aphan nanglitum vanglo. Lapen laso alam nanglitum aphan nangkethan long ajok neli nanglitum aphan chorolo aphrangsi. Alam ke lapu helo, kechengsi pen neli cheng nangkokpo, than nangkokpo laso alam aphuthak ke. 2020 aningkan 15 March, 15 March arni ladak Karbi Chingrum Amei dolo, Lutparai Karbi Chingrum Amei pu, Borjharni Horbong Aklam along. Halaso Horbong Aklam along nelitum Biswanath District a-Karbi do-an, la Karbi Student Association ri aksa pen chenglok. Nelitum haladak ka-demand dun ateng, pinpur alu kipidun ateng pen alangli aning kemesen ajok pen Karbi nahok kedo a-Karbi ta Karbi lo pusi nangkachinghon aning abang dokok ajoine alangli nelitum aphan ladak Biswanath Chariali Pholpholi along non la kimbom ahem crore throksi ra suri phokep atangka nelitum aphan ladak nangpipo, nangkimpipo pu alangli chechak kanglo. Pen laso kachechak kang ateng pen alangli ladak non ta kimbomlo. Ako kederchek pu alam ke lapusonlo. Halaso ahut corona dophitlo. 15 March arni, 15 March arni ke haladak Chingrum Amei dolo. Aphi arni pen ke corona bon. Ekopai keme, lapen dak kedo a-Karbi atum akopai keme, laso arni abang corona mane hiri lang hugunan lang je pini monit atum bar longle, chingrum longle pu. Sa aphi arni pen ke labang ke chingrum longle, monit chetong longle pu sorkar na pen laso advertise piphitlo ke di. Anke lapen ke ningkan hini ke lapu dokok. Dokok pen aphi anta ba la non kekimbom la boundary Chiriphli alongle adang angkang. Laso Chiriphli angkang ke nelitum Karbi Student Hostel, mane Tribal Hongkho pen apot pensi nelitum Karbi Student Association apharman chiri hini hangdunlo. Hangdun pen halaso ahut ke la boundary ke chimilai nangkokji mati. La Tribal Hongkho atum ta kroikredetji mati. Kadokave alongle ke ilitum endun longledetji mati. Anke lahai alam aphuthak circle office along chingki damlo, chethanlo, latum pen kachingvai, kachingvai ajat amat ningkan hini ne lapusi derkloilo. Ako alanglitum ta la circle office atum ta pulo nangtum thalang, labang nangtum chimilai tha, la mane complain dokok, lasi nangtum chimilai tha pulo. Lapensi lahai na pen ta kederlo, lahai pen ta derlo. Lapen ke ako hini alam abang ke la arum along ke estimate ave ke di. La arum non nangtum theklonglo, ladak laso ahut ekdom la kechengji ahut arum ta nani ke khirki ave vang, nani ke wall ta chekeng ke, nani ke theng vang, nani ke dorja ave, lasonsi la meramoti pulo he, moho alam pen pulote la meramoti et dak Karbi Student Association atum hala thikadar pen chingkilo je la meramoti tha, la nangklempi tha, angsongsi kimji apot gotike labang meramoti tha pulo. La Karbi Student Association abangphu atum pen kachingki ateng pen alangli ta pate pekpe pin pen alangli ta kroisi alangli ladak meramoti lo. La tangdet aphisi hadak pen kecheng ke non ta kimbom lang. Ako non nelitum karjulong ateng ke laso aphuthak RTI ta korilo. RTI korisi jail anta damlo pusi karjulong. Bo an chinine. Lasi neli condemn lo. Neli nat pen laso alam aphuthak nelitum ladak Biswanath District Karbi atum pen laso aphuthak ke di. Athe Tuliram Ronghang alangli aning mesen pen nahok ke kedo a-Karbi sita mane thoi inglong chipuve pin, chipuve pin pen alangli nahok kedo a-Karbi sita alanglitum development akaron alangli nangkabathasi nelitum alam pate pekpe kroisi pini neli dak laso mane nangpilo, nangpi pen non nelitum chetheklonglo. Ako non ta akoi kevang laso alam laso ahem aphan tang-etlo pusi pachethang, lapen tang-etlo pen thikadar abang poisa ta tangka ta alangli kadokave tangka ta uthai-etlo pusi mane pachethang pusi arjulong. Sita non ta klemvoi lang ke, thikadar pen ta chingkivoi lang, aru klemvoi lang ke, ketang pupe lang. Lapen ke ethe alam kachoroji do. Non 1952 aningkan pen Karbi Anglong Autonomous Council ko-an ne mane CM aputhak neli aphrangsi nanglitum heloving pen Karbi Anglong Diphu pen ladak vang nanglitum media do-an ta dak vangsi laso alam aputhak kachiniji aphan nanglitum vanglo. Lapen laso alam nanglitum aphan nangkethan long ajok neli nanglitum aphan chorolo aphrangsi. Alam ke lapu helo, kechengsi pen neli cheng nangkokpo, than nangkokpo laso alam aputhak ke. 2020 aningkan, 15 March, 15 March arni ladak Karbi Chingrum Amei dolo, Lutparai Karbi Chingrum Amei pu, Borjharni Horbong Aklam along. Halaso Horbong Aklam along nelitum Biswanath District a-Karbi do-an, la Karbi Student Association AKSA pen chenglok. Nelitum haladak ka-demand dun ateng, pinpur alu kipidun ateng pen alangli aning kemesen ajok pen Karbi nahok kedo a-Karbi ta Karbi lo pusi nangkachinghon aning matha pen nelitum aphan laso nangkamatha, haladak Karbi Anglong along kopi a-politics ne, komatne poisa chodet ne, mane chochedet ne. Halaso alam nelitum nangthek un-e, nelitum ke development ladak. Dak development nelitum aphan nangpilo, nelitum laso abang ke nelitum choro nangji tulam hang aphan. Karon CM do-an pen nelitum nonsi nelitum kachetheklong. Dak nangkedun ako dak Karbi Student Association pen ladak isi amei dolo, lo kacharli osomar aphan karcho ahut ta alangli la chechak kang, alangli kachechak kang ke lapu helo. Non 2025 aningkan Karbi Student Association atum matric pass, higher secondary pass, lapen ke BA pass atum aphan karcho ahut neli 500, 500 tangka piji puta alangli dak chechak kang. Te ko, anke ko-an akimi alam lake. Dei, choro nangpo, lapu an nangthin khei aphan kamatha. Lapen ke non Bihali along, Bihali along, upon ke ground floor pen hini an kim thu nangji pu. Non abang ke isivet lang pusi alangtum pachethak. Lang oi. La ke ako hala ta, ako pijut-etlo. Kim kelang pulote. Mane ke kim kelo. Kapijutlo pusonte nelitum puji, kopisi kim kedet ba kapijutdet puji. Non ke kimbom lang ke, nangtum lang oi, non ta hala ita pede ne, an la, dolang ke kapijut pu kali ke, ako la wall. Lang oi, la nangtum wall lang oi. Laso wall ta ke. Laso wall pen pulo ke, kopi akaron si keder chot pu. Nelitum boundary hima abang la chiri phli alongle pen nelitum chiri hini ke-en unji alam abang pen hala tribal hong atum pen esek chobhong se akaron si ningkan hini mane ington nangkok. Lapen ke aphisi alam ke nangtum theklong hala tovar ali, ali hedi. Hala ali non kapitheji ali vanbom non PW atum non nangki. Lasi hala dak ta nelitum mane PW atum pen chingkilo, lasi non ako hala dak ta non ingtonkok ke.